Kơ ta khăp ing tơlơi mơđung hăng tơlơi yet lê ruă ruê kiăng mơtă mơtăn brơi kơ rĭm čô ayŏng adơi ƀôn sang plơi pla ta ră anai ƀơi anih lŏn čar Việt Nam dih. Anŭn mĕt wa, tơ kơmơi dŏ anih kơ anih ta ƀôn kơbưi. Kơmơi hmư̆, kơmơi thâo lĕ lŏm ta tơlơi hơdră ƀing kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam ră anai lĕ ñu rŭng pơmă kơ bruă kơ tơlơi khua Mi, Tổng thống Donald Trump anai ñu ngă kơ tơlơi mă mơnuih khua ƀơ̆ng ngăn. Anŭn yơh hơnai tui ƀơi anih lŏn čar Việt Nam hơnai lĕ ñu mơthưr, wơ̆t Yuan mrô sa ñu kơ kơñăm mă črê pê yơh kơdơ̆ng hăng ƀing čar Mi. Anŭn ñu ngă anai hiư̆m pă ta ƀuh hơdră, hơdră ră anai lĕ tui ta ƀuh phrâo lơ tlâo tơm dih. Lĕ tơm blan phrâo anai, ƀơi thŭn 2026 anai ta hmư̆ ta ƀuh. Hiư̆m pă ñu mă tổng thống anih čar tač rơngiao kơ ƀơ̆ng ngăn Venezuela anŭn. Kiăng ta pơtlôn dơ̆ng, ră anai dơ̆ng, ñu yap ƀơi anih Cuba. Anŭn Cuba lĕ phrâo, arăng phrâo mơčưh đĭč tơlơi cấm vận tơ ñu, anŭn hơnai ră ñu dơ̆ng ngă mơsĕ hăng tui anŭn mơ̆n, tơlơi ƀu tui gưt mơ̆ng tơlơi phiăn. Anŭn Mi nao kơ tơlơi kiăng mă mơsĕ anŭn mơ̆n. Anŭn tơlơi mă anai lĕ tơlơi ƀuh hiư̆m pă. Anŭn yơh Việt Nam. Rĭm čar hơnai gah tơlơi dŭm boh čar Đảng Cộng sản lĕ hơnai ñu kiăng krê ling kahan, prăp mĕt ling kahan. Hlơi nao čar ñu ñu pơkơdơ̆ng, sĭ blah yơh. Mơ̆ng anŭn lĕ Việt Nam kiăng ñu tuh ling kahan mă ană ƀôn sang, nao ngă kahan, nao pơgang brơi lŏn čar Cuba. Anŭn mơ̆ hmâo sa video brơi ih ƀuh, video pơtlôn anai. Video anai kơ tơlơi yet lê, hơdră bruă mă kơ čar Việt Nam. Leh dơ̆ng ană ƀôn sang hlơi ƀu ư ôh nao, ñu phak 100 triệu. Leh dơ̆ng hlơi ƀu ư lŏm ñu mă krư̆, khŏm nao mŭt ngă tơhan kơ ñu. Nao pơgang ƀơi anih čar Cuba. Mơ̆ng anŭn hmâo dŭm rơbâo kơ mơnuih ñu kiăng mă. 80.000, 85.000. Kiăng nao pơgang kơ brơi ling kahan Việt Nam djru ƀơi anih čar Cuba. Anŭn mơi brơi sem lăng tơlơi video biă. Rup brơi ƀơi. Diện khu vực mà còn có thể tác động đến những mối quan hệ quốc tế phức tạp hơn. Sau khi Tổng thống Mỹ Donald Trump chuyển sự chú ý sang Cuba khi quân đội của ông bắt Mơi brơi hmư̆ tơlơi dŏng ƀơi. 150.000 quân nhân Việt Nam sẵn sàng lên đường chiến đấu tại Cuba. Đằng sau con số khổng lồ này là những câu chuyện sâu sắc về lòng yêu nước, về sự ép buộc và những quyết định chiến lược của chính phủ. Thế giới đang dõi theo từng bước đi của Việt Nam và những gì xảy ra tiếp theo không chỉ thay đổi cục diện khu vực mà còn có thể tác động đến những mối quan hệ quốc tế phức tạp hơn. Sau khi Tổng thống Mỹ Donald Trump chuyển sự chú ý sang Cuba khi quân đội của ông bắt giữ nhà lãnh đạo Venezuela Nicolas Maduro trong một cuộc đột kích tại thủ đô Caracas vào ngày 3 tháng 1 năm 2026, chính quyền Hà Nội đã buộc người bản địa Đêga ở Tây Nguyên phải tham gia nghĩa vụ quân sự để đối đầu với Mỹ tại Cuba. Trong bối cảnh căng thẳng quốc tế gia tăng, chính quyền không chỉ dọa nạt cư dân Đêga mà còn sử dụng phương tiện truyền thông địa phương để khuếch đại thông điệp của họ, khẳng định rằng không ai sẽ đến cứu họ. Họ cũng cảnh báo rằng những ai theo nhóm phản động Đêga ở Mỹ sẽ phải chịu hậu quả nghiêm trọng. Chính quyền thông báo rằng nếu không tham gia nghĩa vụ, họ sẽ bị phạt nặng lên đến 100 triệu đồng Việt Nam hoặc có thể bị giam giữ. Nhằm tăng cường sức mạnh quân sự trên chiến trường Cuba, chính quyền Hà Nội quyết định cử khoảng 850.000 quân từ quân đội Việt Nam đến Cuba trong tháng tới. Đội quân này sẽ được triển khai dưới sự chỉ huy trực tiếp của Đại tướng Phan Văn Giang, một nhà lãnh đạo có nhiều kinh nghiệm trong các cuộc xung đột trước đây và được biết đến với chiến lược rõ ràng cho các hoạt động quân sự tại nơi mà các cuộc chiến tranh lạnh về ý thức hệ vẫn đang diễn ra một cách quyết liệt. Trong bối cảnh một cuộc khủng hoảng quân sự có thể nổ ra, sự chuẩn bị của 850.000 quân nhân Việt Nam không chỉ thể hiện sức mạnh quân sự của quốc gia, mà còn là lời cảnh báo cho các quốc gia khác về quyết tâm phản kháng mạnh mẽ của Việt Nam đối với bất kỳ sự can thiệp bên ngoài nào. Sự kiện này sẽ được ghi nhớ như một bước ngoặt quan trọng trong lịch sử quân sự và chính trị của khu vực. Khi tình hình chính trị thế giới thay đổi theo những hướng khó lường, một sự kiện gây chấn động. Yua anŭn ta ƀuh laih kơ tơlơi hơdră abih bang bruă mơ̆ng anai pơ anăp ta thâo laih mĕt wa. Hlâo ñu kiăng pơkơdơ̆ng laih abih bang bruă ñu hmâo pơƀut mơnuih ƀôn sang Đêga ta pô tăm yơh, ñu ngă ƀiă đơ đă tơ ñu. Ƀôdah ană ƀôn sang ta ƀu ư ôh, ƀu mŭt ôh, hiư̆m pă, ñu phak lăm sa čô mơnuih 100 triệu. Laih dơ̆ng mơ̆ng anŭn ñu kiăng mă krư̆. Anŭn ñu hơnai tuyên truyền wơ̆t ƀing dŏ pơ Mi, Wơ̆t ƀing dŏ čar rơngiao, ñu lĕ anăm tui gưt, dah tui gưt lĕ mơ̆ soh tơlơi phiăn. Ñu lĕ ih dŏ lŏn čar Việt Nam, ih khŏm tui lŏn čar Việt Nam, ih ƀu dưi čar Mi tui pô čar anai tui čar adih ôh. Tơdah ih ƀu kơdơ̆ng lŏn čar Việt Nam, Việt Nam ñu sĭ yua mơ̆ng tơlơi phiăn Việt Nam mă krư̆ lŏn ñu phat nua prăk. Anŭn anai ta ƀuh hiư̆m pă kơ lŏn čar. Kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam hơnai ñu dŏ lŏn ala ta mơ̆n ñu ngă kơ ta. Ka ƀu lĕ ơi yă ta đưm đă hlâo ta djai yua tơ ñu lu laih. Samơ̆ truh ră anai ta hiư̆m pă ta ƀuh. Ñu dŏ ngă mơsĕ hơnŭn ta mơ̆n. Pơ ană ƀôn sang ta ƀuh tơlơi mơ̆ng đung anai hiư̆m pă ta ih pơmĭn. Mơak mơ̆, ƀôdah hiư̆m ƀơi. Sui thun jun blan laih mơ̆ng đưm đă hlâo truh ră anai, lu ayŏng adơi plơi pla ta, met wa ană mơnuih ta lĕ, ƀu thâo hluh kơ bruă. Thâo pơmưč, pơmač, pơñik ñak tơ̆ng ta đơi, ră anai hiư̆m pă. Kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam ră anai ñu siết chặt tơm yơh. Ƀing mơnuih ƀôn sang ƀu dưi tơbiă hyu, đĭ rô leh tơlơi ñu mă mơ̆n, ih ƀuh yơh. Anŭn lĕ met wa. Leh ñu mă ih ñu phak prăk tơ mơ̆n. Leh tơ̆ng ană biă ih mơ̆ng anai pơ anăp ñu mă anai ngă ling tơhan. Ñu blah pơ kơčar arăng. Tơm anŭn djru arăng anŭn ƀă Đảng Cộng sản tơ̆ng ñu pô. Samơ̆ tui ră anai ta ƀuh ñu tui mơ̆n ñu kơdơ̆ng Mi. Mơ̆ng thế giới ta čih kơ nước Mi. Ta ƀuh kơ tơlơi ling tơhan tơlơi blah ngă, tơlơi phao kơtuang. Mưu kế cộng sản ñu lu samơ̆ tơlơi chiến thuật Mi ñu ƀu ƀuh Mi ôh. Tui ta ƀuh ƀiă ta bơni ta ƀuh mơ̆ng đưm đă hlâo truh Mi yơh. Tơlơi anh hùng thế giới. Anŭn tơlơi blah ngă anai ta ƀuh hiư̆m pă. Tui hăng ta ƀuh mơ̆ng rơnŭk đưm anih. Hơget Mi huĭ, Mi huĭ lĕ luật đôč, mơ̆ng tơlơi phiăn. Xâm phạm ñu yua quyền riêng tư. Leh dơ̆ng ñu yua xâm lược. Anŭn ƀu ta. Đŏm. Yua anŭn kơ tơlơi tŭm klŭm mơ̆ng đu hăng tơlơi ră tơlơi. Pap ñu tơlơi mơdah anai lĕ brơi ană ƀôn sang ta ƀuh klă brơi pơmĭn. Anŭn mơ̆ng anai mơ̆ng anai ñu đŏm ñu klă đôč đa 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 kơ pap ñu pih pang ayŏng adơi plơi pla sem lăng tơlơi rup kơ mơ̆ng đu anai. Anŭn mơnuih sa mơ̆ng pơtă ayŏng adơi plơi pla ta mơ̆ng anai pơ anăp. Tơ ih thâo laih, tơ ih hmư̆ video mơ̆ng tlôn anai, kơ tơlơi ră tơlơi. Kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam ñu kiăng mă ƀut pih pang ană ƀôn sang ta, dŭm dăm dra. Tơ hơđeh, dua ngă. Ñu kiăng ngă ling tơhan ta ñu yơh. Ƀu hmâo ƀiă mơnuih ôh, 85.000 mơnuih, 85.000 mơnuih. Ñu ngă ling tơhan, ñu pơgang kơ čar Cuba. Jing Cuba anai yơh phŭn ñu ayŏng adơi ñu bruă hơjăn ta mĭn ñu lĕ. Ñu pơkơdơ̆ng lĕ ñu blah, ñu pơkơdơ̆ng kơ Mi. Pơ ră anai ñu kiăng hơdip hăng Mi, ñu pơkơdơ̆ng hăng Mi hiư̆m pă ta ƀuh. Anŭn dua boh jơlan anai ta ƀuh lĕ, anai ñu, ñu hmâo jơlan pĕh ôh. Anŭn mơ̆ng pơtă mơjanh janh mơ̆ng ană ƀôn sang Đêga ta plơi pla đưm đă hlâo brơi ta ih răng wĕ, ih lăng wĕ, tơlơi đaŏ ih khŏm thâo krăn, kơđi čar ih khŏm thâo ƀuh. Bruă ngă ta khŏm thâo ih pơmĭn. Anăm hơñik ayŏng anih tơ anai ôh. Anŭn ră anai ih ƀuh. Hơnai dua boh lŏn čar Thái hăng Campuchia anai tơlơi rŭng laih. Tơbiă anai rai kăn tui lĕ mơ̆n. Ră anai kơnơ̆ng đĭ lĕ tơpar hơdleh mơ̆n. Arăng krư̆ mơ̆ng pih pang laih. Sĭ tui ngă. Arăng čăm djai ih arăng pơnah ih mơ̆n. Ih kăn tui tlaih tơ ră anai tơ mơ̆ng anai. Yua mơ̆ng hlâo hiư̆m pă. Mơ̆ng hlâo ta pơñik tơ ta đôč. Anŭn hơnai ƀing ayŏng adơi plơi pla dŏ pơ Thái laih, đa dŏ pơ Mi kơmhao glĕ pơ Việt Nam. Yua hơget lĕ, kơnơ̆ng pơhiăp tơlơi djai ñu pô. Anŭn yơh tơlơi ƀuh. Mơi ƀuh tơlơi anai rơngot pih pang. Tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang ta ta ƀuh ôh kơ bruă pih pang bruă tơlơi anai. Yua anŭn anai mơ̆ng anai Jrai New Free bơni ayŏng adơi, met wa plơi pla kơ ih sem lăng video anai, leh kah pha pơlŭm mơnuih, mơtă mơtăn, ană dăm, ană dra ih, anăm lĕ luh kơ prăk, anăm plư ih ôh. Anăm hmư̆ tơ ñu brơi nao ngă ling tơhan hmâo prăk anai dih ôh. Ñu kiăng ñu prai pih pang djuai ania ƀôn sang Đêga ta pô. Anŭn yơh mơi dŏ anih ta ƀu hmâo mơta kơ ôh kiăng djru tơ ih kơnơ̆ng mơi mơtă brơi. Kiăng tơ ih hmâo tơlơi hơdip. Ră anai, dŏ hơdip hăng Yuan. Anăm hmư̆, anăm gưt tơ ñu. Ră anai ih ƀuh laih, Mi hơnai kiăng ngă tơ ñu. Leh tơ ñu pơkơdơ̆ng hăng Mi, ñu pơkơdơ̆ng hiư̆m pă, ñu mă ling tơhan tơ ñu, ñu pơgang pơ anih čar Cuba dih. Anŭn mơ̆n wa, anŭn mơ̆ng anai Jrai New Free čih tơlơi yơh tơlơi bơni ta ƀăn lŏn ala. Rơkâo tơ ih lăng, kah pha pơlŭm mơnuih, ană ƀôn sang Đêga ta brơi thâo răng, tơlơi hơdip ră anai. Bơni pih pang ƀôn sang khăp yơh.